Ҫулленех иртекен Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсӑн республикӑри тапхӑрӗ иртрӗ. 27 педагог сумлӑ ята ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурс пирӗн республикӑра 1992-мӗш ҫултанпа иртет. Онлайн-форматпа вара пӗрремӗш хут. Районсемпе хуласенче мала тухнӑ ӑстасем малтанах интернет-платформӑра урок ирттернӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӳресем 7 лауреата суйласа илнӗ. Шӑпах вӗсем хальхинче хӑйсен презентацийӗсемпе паллаштарчӗҫ те. Александр Карпов улттӑмӗш ҫул истори предметне вӗрентет. Чи кирли ачасене кӑсӑклантарма пӗлни тет вӑл. Дистанци мелӗпе вӗреннӗ тапхӑрта ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Веб-квеста вӗренекенсем тулли кӑмӑлпа хутшӑннине палӑртать лауреат. Александр Незя ытти вӗрентекенсен ӗҫне те тӳресем ҫине-ҫине ыйту парса ҫирӗп хаклама тӑрӑшрӗҫ. Кирек епле ӑмӑртура та чи вӑйли, чи чӑтӑмли мала тухать. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗ ятне кам ҫӗнсе илесси ҫурла уйӑхӗнче иртекен вӗрентекенсен канашлӑвӗнче паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.